بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم عقبى الدار، جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin wal hadirat, jamaah wirid Masjid Nurul Falah. Insyaallah, calon-calon penghuni surga nantinya. Amin ya rabbal alamin. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado malam kini, alhamdulillah, awak masih diberikan oleh Allah nikmat sehat, nikmat iman, nikmat sempat, sehingga masih bisa melangkahkan kaki, mengayun tangan menuju masjid yang sama-sama kita cintai ini. Siang tadi, awak lah sibuik dek mancai urusan dunia. Malam, kita sibukkan diri mancari urusan akhirat. Urusan dunia nan awak cai siang tadi, nan tamakan itu nan zoki, nan tinggal itu kan jadi warisan. Tapi nan awak cai malam iko, iko te nan tu awak duh. Kalau nan awak cai tadi, mati awak tingga di urang. Kadang-kadang dek gara-gara awak tingga tadi, nan tingga lah baporang, nan tingga lah babolang, nan tingga lah ndak liau mau pulang. Nyo apo dah Buya? Dek pambagian maso kurang. Samantaro awak yang maninggal, yang awak buek, nan awak kojong, nan awak usaho pun juga marasa kurang. Ketek amalan awak sonyo. Dek apo ketek Buya? Kosan yang kan dihadang lamoh, yang kan dinanti panjang. Tu mako sabuik dek Nabi awak, pergunakan lima perkara sebelum datang lima perkara. Perkara dunia sakijoknyo, nan lamo perkara akhirat. Mako amalan nan awak kojong kini, maaf, di dunio, ndak taso bo dek awak manfaatnyo doh. Ndak taso guno doh. Bilo bo taso? Bisuak. Apo kato Nabi? "Yatba'ul mayyitun salasun." Diiringi jenazah itu oleh tigo pakaro. Ahlukum, amwalukum, amalukum. Fayarji'usnani, dua akan kembali. Wa yabqa wahid, satu akan tinggal. Siapa yang kembali? Ahlukum, keluarga, handai tolan, suami, istri, anak, cucu, minantu, kaum kerabat, jiran tetangga, abih pai maanta awak ka kuburan. Ado nan manyilau ka dalam kubu. Ado nan manengok-nengok jauah tang di situ. Ado nan gilo maetong-etong kubu. Ko kubu sapo kah? Ko kubu sapo kah? Ndak. Sahinggo ndak tantu deh baso urang lah sudah badoa. Yang sudah tu pulang. Yang kaduo, aroto, baliak oh. Nan diantaan pakai tilam bau, bantal bau, kuluak bau, anduak bau. Bagitu awak masuak kubu, mako pulanglah pakaro nan bau. Siapo tingga lai? Amalukum. Tinggalah awak sorang dalam kubu lai, Pak. Tingga awak lai, Bu. Ka sapo ka maimbau? Bisa maimbau? Ndak. Mako di saat awak sunyi itulah, tujuh langkah orang terakhir meninggalkan pemakaman, maka si mayat didatangi oleh dua malaikat. Lah sudah awak proses tanya jawab, longang awak lai, malaikat lah pai. Di situ ti awak kedatangan tamu. Tompan urang ah. Ancak, ganteng, glowing, beauty, kinclong. Abih kinclong nanyo, bakilek. Bagitunyo datang, awak batanyo, "Man anta, man anti?" Siapo ang so? Siapa engkau? Maka jawabannya, "Amalukum." Akulah amalanmu. Di situ tibo taso di awak, amalan kita itu ada. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah wirid yang berbahagia, sekedar mengingatkan awak, hari ini kita masuk malam yang ke-22 di bulan Jumadil Awal. Jumadil Awal bau. Insya Allah, labiah kurang 98 hari lagi. Kalau umua awak samo panjang, maka insya Allah kita akan bertemu dengan Sayyidus Syuhur. Apo Sayyidus Syuhur, Buya? Bulan penghulu sekalian bulan. Namanya bulan Ramadan. Lecin anak puaso leh? Oh, lecin anak puaso leh? Lai. Lecin aja, Pak? Lai. Dapu cina puaso. Ramadan itu ladang amal ibadah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah wirid yang berbahagia. Baiklah, untuk kaji awak malam iko, dasar kaji kita surat Ar-Ra'du atau surat yang ka-13. Mulai dari ayat 21, 22, 23. Apo inti, Buya? Tadi lah manjelaskan, "Ulaika lahum uqbad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Besok di akhirat, ada orang-orang yang masuk surga. Jo siapo? Jo sodo kaum karabat ah. Ayah, amak ah, katurunan ah, sodo, baso awak ah, cono kini, saumah, satampat. Cinannyo ndak? Cinan. Awak kok dapek saumah liok cono di dunia, besok dalam surga. Dan keistimewaan mereka ini, apa? "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Orang-orang yang seperti ini, kata Allah, mereka akan didatangi oleh malaikat. Pasal apo, Buya? Malaikat akan masuk ke dalam rumahnya nanti di surga, min kulli babin, dari segala pintu. Apo kato malaikat tu? "Salamun alaikum." Selamatlah atas kamu. "Bima sabartum." Dengan kesabaranmu, "fani'ma uqbad dar." Maka bagi kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah tempat kesudahan yang bagus. Siapo urang tu, Buya? Nah. Nan kan bisa masuak sodo ka dalam surga. Yang partamo, ko insya Allah apak-apak, ibu-ibu siko bisa sodo ka. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallazina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala." Yang pertama yaitu orang-orang yang menghubungkan apa yang diperintah oleh Allah menghubungkannya. Mahubung apo tu? Mahubung apo? Mahubungkan silaturahmi. Nyo ado lo urang nan ndak elok silaturahmi kini? Ado? Banyak. Jo siapo? Jo dunsanak. Jo siapo lai? Jo tetangga. Jo siapo lai? Mintuo jo minantu. Minantu jo mintuo. Nyo saumahnyo. Tapi ndak bongak doh. Mintuo naiak, minantu turun. Minantu naiak, mintuo turun. Dek apo? Kadang-kadang mintuo gilo mampacitong minantu dakek urang. Cando apo minantu ko dah kan? Tah, payah nyo buih. Kok tontu potong cando iko? Nah, kan ngaku aja, eh. Ah, minantu cando itu pulo. Cando apo mintuo dah? Neh, ondeh, eh. Puajan lah nyo ka musajik, puajan lah pai ngaji, tapi muncuang macik. Ka mano pai mancitong awak ajo kojo. Akhirnyo hilang silaturahmi. Jiran tetangga, cando itu juo. Alun awak ayam, alun babanta leh. Dapek ayam bantuan dari pamarintah, babanta. Jadi ado nan dakek kami tu nak jan babanta gara-gara dapek ayam bantuan, lansuang jua kali deh. Temoi Senayan, Juo Salasa dek aman. Ana yang bantuannyo wali. Apo nyo? Masuak sok kuali. Nyo bara, nak dikuban, nak dikuwong. Ndak tabai nasi doh. Nak dilopeng. Ah, cik panjang je di rumah urang. Daripado baporang, daripado silaturahmi awak onggang, mako ancaklah masuak sok karanjang. Urang bali kan masuak sok karanjang dak, eh? Alun lah beko dek binatang lain. Makonyo, silaturahmi, kalau nak masuak sarugo awak, jago silaturahmi. Di masajik. Ado lo di masajik ndak elok dek badiak, ndak elok batetangga, ndak elok badunsanak, banyak. Imam samo. Solat samo. Kiblat samo. Ati ndak samo. Jan barubiah. Masalah di umah, babo ka umah. Mulo situ togak ah. Lah bontang lapiak deh. Ah, tetangga lah samayang situ, situ tengok. Eh, setan kau siko kosan nyo. Ado lai kulak kau deh. Apo lai kau samayang? Pado samayang kek setan tu, jan samayang leh nyo. Nan mano nan setan ko yo? Nan samayang lah lai. Ah. Jadi, Bapak Ibu jemaah mulia, di saat disuruah dek Allah awak manjaga silaturahmi, yo, kita perbaiki. Nyo ndak amuah bongaknyo awak dah, Buya. Sapo dek awak? Hah? Sapo dek awak antok aje? Kini nyapu urang ndak payah doh, ndak amuah bongak lah, bai piti satuih. Amuah ko bongak jalan kana bai ko piti satuih. Hah? Ndak je bongak. Bialah ndak bongak, yang penting kita jangan pernah bosan menyapanya. Mano, Kak? Ngapo, Kak? Tang mano, Kak? Buek apo, Kak? Ndak je muangak-angak, sabuik pokak je. Mano, Kak? Ndak je bongak doh. Ngapo, Kak? Ndak je bongak doh. Apo nyawok sudah tu leh? Pokak. Nah, ko cito nan pokak? Eh, bongak asalnyo laruh. Awak baliak ka rumah, ndak paralu bangga doh, awak ndak bategur sapa doh, Pak. Ndak paralu bangga doh. Dia pun ndak paralu bangga, karena itu akan semakin mempersulit kita. Oh, dunsanak awak kayo tani bangko. Kodai batingkek, lantai bakilek, piti bakobek, motor rompek, tibo awak sakik di rumah, nan di bangko lah kan ditelepon. Mintak tolong awak, kinyo imbau. Sapo tu imbau? Sapo imbau? Kini tetangga ndak elok jo awak doh. Atau awak ndak elok tetangga doh. Sapo imbau? Alah. Alah. Ah, kato laki, si anu tu sakik, kaum urang-urang jak cako lah. Biak mampui, alhamdulillah. Mampui so aman awak siko dek nyo. Tapi contoh di Pulau Balai ndak ado. Kan ndak ado lah. Siko kan ndak ado lah. Siko ndak ado lah kan? Siko ndak ado lah. Alhamdulillah. Dah, makanya jaga silaturahmi awak. Sudah tu, Buya. Yang kedua, dan orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Kini mano takuik ka Allah pado ka setan, ah? Pak, mano nan takuik awak ka Allah pado ka setan? Takuik awak ka setan leh. Padahal setan kojo barubuya. Bapo caro awak masuak naroko? Setan kojo bapo caro awak maikuik jo inyo. Memang itu sumpah setan ka Allah. Ya Allah, karena kami telah Engkau laknat, kami telah Engkau sumpah untuk masuk neraka, maka, satu, izinkan kami berketurunan seperti anak cucu Adam. Mako setan tu balaki bini ye condo awak. Ndak masuk KB doh. Nah, yang kaduo, ya Allah, izinkan kami hidup sampai dunia kiamat. Setan dah ndak mati-mati doh. Sampai bilo? Sampai dunia kiamat. Tu kalau urang lah bongi bona dan aponyo leh. Eh, samo setan lah nyo mah, nyo. Kato anak, ah, pernah manengok setan ah? Ado, di uang tu setan doh nyo. Berarti kalau den setan, antua-antua amak? Hah? Amak induak setan. Nyo apo tando setan tu, Buya? Lai tontu dek awak ciri-ciri setan nyo. Hah? Pernah baso jo setan? Pernah nampak? Kok nampak bapo ja ah? Siapo nan condo setan, Buya? Setan itu kawan siapo? SETAN. SETAN. Atu tu kawan aru. Siapo kawan ah? SETAN. Ha, berarti jeruk makan jeruk. Setan. Di awak ko ya, awak nan di dalam masjid, jan kan nan di lua, awak nan di dalam. Banyak awak nan puangai setan dah. Apo tu, Buya? Satu, S. Puangai setan yang pertama itu sombong. Jadi, kalau ado awak nan sombong di dalam ko, ya berarti kawan setan. Ado sombong tak? Ado sombong? Ado. Awak ko ya, nak cara lah awak lepak, Bu, awak ko nak balaku sifat sombong tu. Padahal tontu dek awaknyo, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala dzarratin al-kibru." Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, siapa yang ada sifat sombong dalam hatinya, walaupun sebesar biji zarah. Awak godang lo sombong pado badan leh. Sombong awak dek anak awak. Nan kayo tu siapo? Anak. Nan bapangkat tu siapo? Anak. Nan jadi pulisi siapo? Anak. Nan bapiti tu siapo? Anak. Nan sombong siapo? Amak. Nah, nan hebat anak ah, nan sombong amak ah. Dah barubiah, tadi tu, ka mano pai? Lah hebat amak ya, Mak, lah hebat apak mah, Pak. Apo tu? Anak amak jadi urang sodoh. Anak kau ndak jadi urang. Anak den jadi urang nyo. Ah. Eh, anak lah, alhamdulillah lah kau. Nan sorang kojo kantor bupati, nan sorang jadi pagawai negeri, nan sorang jadi pak polisi, nan sorang, ah, tu teh nan kojo-kojo manjua ekstasi nyo. Lah hebat, mano hebat ah? Ndak ko bakojo jo leh kan kau eh. Eh, kau eh. Namo jo anak hebatnyo, nan awak alun bonti makan leh kau eh. Kalau alun bonti makan, barati alun bonti. Alun bonti kojo leh. Potang kato anak sakolah, ke kojo awak. Kini kato anak lah jadi urang, ke kojo awak, nan uwo kojo ngasuah, nan atuak kojo tukang anta pai sakolah, pai mantau ka MDA, pai nyapuik ka TPA. Bang, apo japuik cucu, Bang, lah pulang MDA kah? Itu, neh. Potang lai dapek duduak di balai dek Datuak kini, kini ndak dang eh. Telepon aktif 24 jam, siap menerima perintah selanjutnya. Kato anak tadi kantor genang, "Ayah, lah bajapuik si anu ya, on dek tu neh." Pindah jadi pulo balai ko doh eh. Anak beko nelpon, "Mak, agak lambek pulang ketek, Mak. batanak ambo, Mak. Buek pakan nasi kali, Mak. Tu kain nan tajamur bangkik sodo, Mak. Kok sampat dah, Mak, kok lipek mo, Mak. Lipek ko masuak dalam karanjang, Mak. Pakai kok sompek dah nyo. Andak buek dek amak tibo di umah beko rah. Indak jadi amak lipek, indak sampat dah ko. Kan nan telepon amak tadi, suo amak tadi nyo. Tapi awak sombongkan. Awak sombong karena kita sudah jadi babu. Kadang, siapo lah sombong, Buya? Sanak lo kayo, ndak lo anak aro sanak ah. Nan kayo sanak ah. Nan sombong? Awak. Makanya, ndak ada yang tersombongkan. Suatu siapa lagi, Buya? Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Berikutnya lagi, kalau ingin masuk surga awak, orang-orang yang sabar untuk mencari keridhaan Allah. Manyabuik sabar tu sasonang-sonang ah. Apo lai nampaknyo lalu bahonda. Kan iyo? Manuang bar. Apo yo awak ado kamalangan beko, maninggal umpamo laki yo. Apo yo awak manengok, nan ibu-ibu pai mangusuk-ngusuknyo. Sabarlah makawe, awak kan mati balakonyo makawe. Inyo lah tontu tompek mah. Inyo lah tontu kan diadang dek mah. Awak alun tontu lai kawe. Dek akak ndak mancubo, cubo lah dek akak so mati lah, Pak. Mendoan apak dah mati tu. Ha. Ndak lamo sudah tu tibo dinyo. Nangih. Nangih. Oh, ndeh, bang, sampai ati abang maningga anak sabanyak iko, bang. Wah. Kosan parah lu nyo leh. Potang kak suruang dan sabar, mati bo di akak. Ndak tasabar, ndak akak. Makanya, orang yang sabar, awak ko, Bapak Ibu jamaah bahagia, tidak akan luput dari ujian. Cuma ujian awak tu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Allah ndak akan mauji awak doh, Pak. Allah ndak akan mauji awak doh, Bu, kecuali sesuai dengan kemampuan awak. Kalau istilah urang tuo-tuo apo tadi, samakin tinggi kayu diimbo, samakin kuat angin menerpa. Artinya, ujian itu gunanya untuk naik kelas. Apak-apak, ibu-ibu yang guru, untuk apo guno ujian anak-anak tu? Untuk apo? Partamo, untuk menguji mata pelajarannya. Yang kaduo, untuk naik kelas. Awak di saat diuji oleh Allah, janganlah kita marah, ambil hikmahnya. Tengok contoh, ujian nan paling berat lah joleh ujiannya para nabi dan rasul. Sakit. Nabi nan paling sakik apo yo? Nabi apo? Nabi Ayub. Saking sakiknyo Nabi Ayub, dialau dek urang tani nagori leh. Takuik ang panyakik manular dialau. Tapi ndak ponah Nabi Ayub doh mangelu doh. Siapo yang mambolo? Siapo mambolo leh? Sakit Nabi Ayub dipelihara oleh istrinya, namanya Siti Rahmah. Saking setianya Siti Rahmah, ndak ado nan ka dimakan leh, ndak ado nan ka dijual leh, ndak ado nan ka digadeng leh. Datanglah ka Nabi Ayub, "Bang, ndak ado nan ka dimakan lai, Bang, abang, cuneko panyakik abang." Apolah kato Nabi Ayub, "Ndak ado nan ka dimakan, puaso malah awak." Puaso malah. Inyo lah sakik. Ah, puaso lah deh. Tapi Siti Rahmah, istrinya, ndak tahan dek dah, Pak. Laki lah joleh sakik, ndak pulo makan dah. Awak kalau sakik buniti je laki awaknyo, Pak. Kok ndak awak makan lah, Pak, ya? Apo nyo ibu kalau laki sakik ndak mau makan? Aja makan lah. Mintaklah mampui. Nah, tu apo makan ubek kah? La ilaha illallah. Manyuruah awak makan, Pak, tapi tangga-tangga nak talingo, eh. Tapi sama ndak, peje lah pe paso awak ah. Ka paso. Apo jo Siti Rahmah cako? Pangaliah obuak. Ha. Pai ka tukang salon. Kak, laku obuaknyo lai. Bapo goh? Sajongkal sekian goh. Dietong obuak sajongkal, dietong pitih, dapeklah roti tigo buah. Korek obuak cako, dapeklah pitih boli roti pulang leh. Tibo di umah, Nabi Ayub sadang solat zuhur. Dimasuaklah roti cako ka dalam piong leh. Lah sudah Nabi Ayub solat wajib, sudah solat sunat, sudah berzikir, sudah berdoa. Tu maka Nabi Ayub tu doa terindahnya di dalam Al-Quran Allah ibadahkan, "Rabbi anni masyadurri ya arhamar rahimin." Dalam surah Al-Anbiya. "Ya Allah, sesungguhnya aku sakit. Rabbi anni masyadurri ya arhamar rahimin." Ya Allah, sesungguhnya aku sakit, ya arhamar rahimin. Itu tu doanya. Lah sudah salat. Apo kato si